có khăn thôi chứ rok mà bỏ thắt tao cũng có chặt hambai sini media rono ano tini paleng yakwa bagiriman bagai tini singoro hai sokonja meglibon village committee bising kaijak doldoli awaro mo tisan bumu bormasora mo aglaing sagan sin phayo oro bisiburum burum thikai bandu rujega ngmani bagai yango prai koek sokani ya koek sokani 2-3 kani bai thagla thagya 500 kani pura doldolini yang khaksa borok bor mai muima borya abno wan sugina edisi hapangni ngai titi edisini khoroksa ang adong ngai aw elakani joto tisaragono omohai je tongmedogno wan suga mai bornani bagai simipano oro kaisa omohai kai tela setting plus haluma jaga haluka inya kai tawarot tampera wajagai tongo ar kon jaga chung puila jenai mani abo kai 3 rijang nai gai omo hai kai je tabu khlai tongmani oro sudu o elaka smiche kaitham oro ban omo ke maru komo bai tabu chung ko ekdin age bo thangi nai aro almost complete khari khaborok kam asik kes borok tanglakhya karon pura wasul tosul pai joto lebar tebar buinai haroga korok lai tongo atabu oyango lomdi engoni rangtisa kata sora ayengo bo prai 4ta jaga ban semani haitai mai ma boria tonglak asa khlayo mai boriman bainai jotono taimukhi teng thaikiting bo khaimanai amai khlai sung tabuk turuk tabuk o doldolini simi sung tabuk omo pai puilaw sung lekha katla mara aro bamtino prai 250 kani jaga aro jitak sung khlaimani oro 250 kani ni jara gotongnai rok kishok rok jara hukbar khainai borok ta tuini sep mannai jatabu oro phayuka tai saka tak thanguna abon pore ta kaise bisio sung thanai paithako sung yang aprang khoro aro je lama khamya ka khlaibai mani a jaga tabuk 2ta punga sajak GCB sajak aro tabuk tini hor sal tini samung tangnai borok aroni borok school thangmalia bazar phaimalia khub borok jinjala tong aro bo antini tini simi kam choli tongoni khanau tak thanai hambai।